If I no talk for this matter, wetin I gain? Nothing. So I no go see some things dey spoil, me I just keep quiet. Actually, I see video wey concern this matter. Now I say I go chook mouth put, because I no fit dey see things dey spoil, I go just dey look. And before I chook mouth put, I don carry out some investigation. Sorry for the noise anyway. Yes, I carry out some investigation, so you go hear wetin I wan talk now. The matter concern some people. Yes, so. Good day to my people, wherever una dey, in the morning, afternoon, evening. This na your sister, your girl from another mother. The tori wey carry me come today concern you, e concern me. Yes, so I need to chook mouth put, because if something dey spoil, especially we wey call ourselves mature people and Christians, we no talk put, e go be like say the blood na our head na e dey fall put. Before I continue, I wan talk wetin happen. I see this video, I will put the video for my description box, make you go watch am. I no fit talk everything now, but this message I dey send am to Influence Akaba man. Now I dey send this message to, make e hear me. I know say we don talk o, I talk to you, I say come my platform, make you come defend yourself, because I be one of your fans, though I know you very well, but only my voice no go cover you. Do you understand? Na so the matter come be. So I want make I talk the matter, make my people still hear me. Make dem chook mouth put for comment section. Una go talk as una come see as the matter be. After una don watch am for my sister channel. Na so. As una watch am, na so me sef watch am, I see am. Now I come say, wetin dey happen? This na my brother, though na from another mother. I come say, okay, I go carry out my own investigation, though dem fit talk say I no get work. Na im make me do am, but I no fit see this kind thing make I keep quiet. Even if e happen to my own blood sister and blood brother, na wetin I do to am so, na I go still do to Influence Akaba man. The boy happen to get good talent wey be say e go even dey use im mouth take dey play guitar. If una no know am, I go still drop im link. I know say e get many fans, so me I drop im link because of my friends wey no sabi am. Na Benin song e dey sing pass English own. E get the one wey you sing last. I will tell you, I say I bin wan upload am. I say, but strike wey dem dey give people for YouTube, me I no come understand. You come make me understand say you no get hand for the matter. But the truth be say, I go still talk as the matter dey be now. E get some people, dem come and dem say, see wetin you do, see wetin you do, see wetin you no do. I no fit defend you because I no know you as things dey go now. Pikin wey dey back sef, dem no dey defend for am because mama wey dey face front, e no know wetin pikin wey dey back dey do. You understand? So as you get plenty fans so, na because of your fans I dey do am, my fans too wey know me say if I see bad thing, I no dey close eye, I must chook mouth put. Make you come out, eh? Even if you say, I know say you dey very busy o, because I remember you tell me say you dey government house, which is true, and I know. You go try schedule with your manager, make you come talk the matter, defend yourself. If you say, oh, you no get chance to defend yourself because of your followers, you have followers, you might say, oh, you are not in charge, na your manager dey in charge. But I dey call you now. If dem fit no even want make you even see this video, but I dey talk am now because you go mark today wetin your sister tell you from another mother. Baby mamas don too much. We no need baby mamas again. I know say all desperado full outside. Na dem dey seduce you, dey do up and down. Whether na you dey seduce dem, whether na dem dey seduce you, all join. We no want baby mamas again. We want make this thing get limit. Eh? All those people wey dey do am, dem dey lie give you. You dey hear me? Dem dey lie give you. Some of them no happy, but the thing don happen, don happen. I remember person tell me, yes, he tell me, say, "You think say I get second wife? You think say na my fault? No be my fault. Na as the matter be." So we wey know wetin dey, e better make you no even start am. Dem say from clap na dem dey enter dance. I know say because of your program, because of so many things you are involved with, there are so many trials and temptation, but you need to help yourself, eh? Hope you dey hear me. You need to help yourself. I no fit draw your ear say, "See, you must hear me." But I dey talk am because of your followers and those around you. There is no way we go fit talk this matter. Baby mamas dey, desperado dey. E fit be say na you want dem, e fit be say na dem want you, but we don tire to dey hear story up and down. We want to dey hear good stories because, my dear, na injury time we dey now. Yes, if you know say you dey fulfill your life assignment now on earth, even if you like, you dey be artist, you be dey do anything, you dey do am well to the glory of God. I know God go help you. When all those temptation go come, God go help you skate through. We be blogger, dem must hear different thing about us. But the truth be say, wetin we dey do, we go come out, we go talk am say, see as the matter dey be, to clear the air. Make we no come turn to chameleon at the end of the day, to clear the air. Because if some people now come find out say, see, na so the matter be, you no even show, you no talk put, dem go unfollow you. I know say some go follow you o. Many people dey like this kind thing, but with the way wey I don look the matter now, as the thing dey go, dey come, dey go, na im make me say I call you before I even dey do this one. I know wetin you tell me, you understand? But you no fit just tell, no be only me be your followers, no be only me. You understand where the point where I dey go? You have so many followers. Make you explain. Dem no dey talk too much. Ah, no be so e be o. No be so. We, that one alone don settle the matter. You no need to come dey explain, come dey defend, come dey say na so you come do. Abeg, make una no mind that noise for there. Na outside I dey, eh? You no need to come dey defend yourself to say, no be so the thing come go, no be so the thing come be. No concern us. But just come tell your audience, your followers, say, see, the thing wey dey go on na lie. If na song you wan come sing put, sing am. Concerning the other one, I go still do reaction o. No worry. Talk to your manager for me. If your manager dey hear me now, na so we dey do am. Because me, I dey like take permission first because of my past experience. I go take permission. The time wey I never know, if I like good thing, I go go there, I go collect am, I go use am, I go talk put. But as I don know as the matter be now, I dey suffer, suffer, dey waka my own jejeje. Na so e be. I hope say this word, this message go reach you o. I know say you get many people around you wey dey guide, wey dey teach you the right path. But the truth be say we no wan hear of baby mama. This time around, select who you want. You need a wife. You are not too young, my bro. You are not too young. Pray, tell God. See, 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 see. Even if people dey tell you say you too young, me, you know me now, I will tell you, you not too young o, my dear. It's not too late. Also, I know you've got goals, you've got plans. If not be this koro wey dey happen, so I know where you for dey now. But even at that, I urge you to still remember where you are coming from. You understand? Na so the matter be. I go end.